Kwiminyaka imbalwa idlulileyo, iPolokwane nelikomkhulu lephondo iLimpopo ijike yangumqolomba wezikrelemnqa. Ukanti nezinga lentswela-ngqesho apha lenyuka ngokuxhalabisayo, njengokuba abantu abaphuma kwiphondo jikelele bethontelana apha bejonge amadlelo ahlaza. Oosomashishini abakhasayo nabo abanelisekanga ngendlela esiphethwe ngayo sisixeko. Abahlali abaxolanga ngombutho olawulayo batyhola urhulumente ngeengxaki zabo. Abanye bathi yiminyaka behlala ezitalatweni bezama ukufumana umsebenzi kodwa akulungi. Babeka ityala kwinkqubo yethenda. No, we are not voting. These people think we are fools. We have been voting since 1994. But look at me, I'm still suffering. Ugqirha Blade Nzimande uyavumelana nezinye izimvo ezivakaliswe luluntu esithi makungasetyenziswa inkqubo yethenda kuzo zonke inkonzo. Esithi ezinye mazisetyenziswe ukudala amathuba engqesho. Asikho isidingo ukuthi yonke into okufanele yenziwe emphakathini kufanele ukuthi ibe yithenda. Njengokuthi nje uma sikhuculula udoti endaweni esihlala kuzona nabantwana ukudla ezikoleni kunganikwa nje kalula omama ukuthi baphekele abantwana ezikoleni. Okanzimande uthi uqinisekile ukuba iANC iza kuphumelela bonke oomasipala kweli phondo.